Hidup mental kita. Dalam keadaan basah, kedinginan dan linglung ini, pikiran kita mulai dikuasai bisa kita bayangkan sekalipun. Setelah gelombang, pertama keterkejutan dan penolakan mulai mereda, kita memasuki sebuah
adalah penjara. Ia melucuti kekuatan kita, membuat kita percaya bahwa kita tidak memiliki kendali apapun. Masih terasa berat dan tidak pasti. Perlahan-lahan, seperti mata yang mulai terbiasa dengan kegelapan, pandangan kita pun mulai menyesuaikan diri dengan cahaya redup di balik awan kelabu. Fokus kita secara bertahap bergeser dari genangan air cahayanya yang lembut memungkinkan kita untuk melihat bahwa kita tidak sendirian dan bahwa masih ada benda-benda berharga di sekeliling kita yang tidak ikut hanyut.
setiap upaya perbaikan, kita merasakan sebuah kekuatan baru yang tumbuh dalam diri. Kekuatan ini bukanlah kekuatan untuk mengendalikan cuaca. Kedamaian yang lahir setelah melewati badai adalah sebuah kedamaian yang abadi dan tak tergoyahkan. Kita kini dapat melihat masing-masing